Bubu, weze bubu la. Eh, wala mawe, weze bubu la, weze bubu eh. Hallelujah, wala mawe. Onu kata wala mawe. Onu kata wala mawe. Weze bubu eh. Weze bubu eh. Hallelujah eh. Oh, wodeka. Weze bubu eh. Eh, wala mawe wodeka. Onu kata wala mawe. Onu kata wala mawe. Weze bubu eh. Weze bubu eh. Hallelujah, hallelujah, wala mawe. Weze bubu eh. Weze bubu eh. Hallelujah, lokata wala mawe. Weze bubu eh. Weze bubu eh. Yesu agbero, agbe, agbero kata wala mawe. Weze bubu eh. Weze bubu. Eh, wala mawe. Oh, lokata wala mawe. Oh, lokata wala mawe. Oh, lokata wala mawe. Weze bubu eh. Weze bubu eh. Agbenawo, agbenawo. Hey. Weze bubu eh. Weze bubu, weze bubu, weze agbe. Katã. Yesu lolo wu galele wo. Eh, lolo wu wo katã. Yesu lolo wu vi lo. Eh, lolo wu wo katã. Yesu lolo wu galele wo. Eh, lolo wu wo katã. Oh, miazi be, elolo, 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 lolo wu. Eh, elolo. Yesu lolo wa masiame. Oh, lolo wu wo katã. Yesu lolo wa masiame. Yesu lolo wu wo katã. Eh, Yesu lolo wu dalele wo. Yesu lolo wu vi masi wo. Yesu lolo wa masiame. Eh, oh, miazibe, elolo, elolo, eh, elolo, elolo. Yesu lolo. Yesu lolo wu wo katã. Yesu lolo wa masiame. Yesu lolo wu wo katã. Yesu lolo wa masiame. Yesu lolo wa masiame. Yesu lolo wu wo katã. Eh, Yesu lolo wu wo katã. Oh, miazibe, lolo. Eh, elolo, elolo. Yesu lolo, lolo, lolo. Yesu lolo, lolo, lolo. Hey, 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 hey. Yesu lolo, lolo, lolo. Yesu lolo, lolo. Yesu lolo. s'est levé de son trône ce matin. Mawu atsitre le eƒe fiazikpui dzi le di. Quand le loup se lève, Ne wole kafum la tsina te le eƒe il jette fiazikpui un dzi. Regard sur la terre pour voir ses créatures. Eye wòakpɔ atsaŋku kpɔ anyigba akpɔ ebe nuwɔwɔwo. Et il est content. Eye dzi nɔ Ce edzɔm. Matin, le Seigneur est content de nous. Ŋdi ya Mawu le dzidzɔ kpɔm le mía ŋuti ale gbegbe. Maintenant, nous allons l'adorer. Eye de be míasubɔe. Nous allons le mettre à sa grande position, la position Míatsɔe da sublime. Ɖe teƒe kɔkɔ yi ke dze na ya mia. Et dans cette manifestation, c'est notre apôtre qui va nous conduire. Eye míaƒe apostolo bubutɔ akplɔ mí le Mawu subɔsubɔ ya me. Amen. Amen. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Nous allons adorer notre Dieu. Míasubɔ míaƒe Mawu. Et nous allons lui dire merci. Míagblɔ nɛ be akpe. Et que son règne vienne. Eye eƒe fiaɖuƒe nava. Et que son nom soit sanctifié. Eye woakafu eƒe ŋkɔ. Amen. Amen. Et quand on exécutait la chanson, Elolo unu kata, Elolo lolo unu kata, Elolo. Eyi ke wole haya dzim be Mawu lolo nuwo katã, que Dieu est plus grand que toutes choses. Nye nya nu yi kpɔm nele o. Je ne sais pas comment tu es en train de voir la situation. Alléluia. Amen. Nu yi kpɔm melea, Ce que je voyais à ce moment-là, elolo. C'était grand, immense. Nu si nye mɔ, nu si nye mɔxenu na wo la, Mawu ya lolo wui. Hein, ce qui constitue un obstacle pour toi, Dieu est plus grand que la chose là. Nu siwo ne le gbɔgbɔm bena anyo na ye, ava nyo na ye ya, alo enu ma yi tame ma yi bum ne lia, Mawu ya lolo nu ma, Mawu ya wɔna nu mawo kaka to ɖe ŋuti. Mais ce que tu constitues comme espérance que ce serait possible pour toi, je veux te dire que Dieu, lui, il dépasse cette position et il peut faire des choses plus grandes que ça. Alléluia. Amen. Nous allons lire dans le livre des Actes des Apôtres. Míaxlẽ nane le apostolowo ƒe dɔwɔwɔ me. Et l'adoration de ce matin sera un peu différente des autres. Ŋdi ya ƒe subɔsubɔa ato vovi ɖe na eyi ke míewɔna kokokoko. Actes des Apôtres, chapitre 1, verset 8. Apostolowo ƒe dɔwɔwɔ ta gbã kpukpui enyilia. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous. Et vous serez mes témoins à Jérusalem, dans toute la Judée, dans la Samarie et jusqu'aux extrémités de la terre. Amen. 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 Apostolowo ƒe dɔwɔwɔ ta gbã kpukpui enyilia. Hafi boŋ miaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe si le mia dzi va ge la ƒe ŋusẽ eye mianye nye ɖaseɖilawo le Yerusalem kpakple Yudea katã kple Samaria eye va se ɖe anyigba ƒe seƒe ke. Amen. Praise the Lord. D'abord, je voudrais remercier Dieu, Gbã medzi be mada akpe na Mawu. Lui qui nous a permis de voyager sur Sokodé pour le presbytère régional. Ame yi ɖe mɔ eye míete wɔ mɔzɔzɔ yi ɖe Sokodé ƒe nutome hena hame gãwo ƒe takpekpe. Le président de l'église nous a envoyés en mission pour cette retraite des officiers. Hamea dzikpɔla alo Pentekoste ƒe zimenɔla gã edɔ mi ɖo na dɔgbedeawo be míava kpɔ nu teƒe le hame gãwo ƒe takpekpe me. Et par la grâce de Dieu, tout a bien marché. Le Mawu ƒe amenuveve me la nuwo katã yi edzi nyuie. Tout le presbytère de Sokodé vous salue. Kema hame gã yiwo le Sokodé ƒe nutowo me katã le gbe dom na mi. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔa ne yra mi le agbɔsɔsɔ Vous me. recevez une puissance. Miawɔ gbɔgbɔ Le kɔkɔe ŋusẽ. Saint-Esprit survenant sur vous. Gbɔgbɔ kɔkɔe ava mia dzi. En ce moment, vous serez mes témoins à Jérusalem. Le yi ma me la miatrɔ zu nye ɖaseɖelawo le Yerusalem. Aujourd'hui, vous serez mes témoins à Lomé. Jusqu'à Cinkassé. Egbea mianye nye ɖasiɖilawo le Lome nutome va se ɖe dzihe dziehe alo Sekese ƒe nutome. Depuis Anécho jusqu'à Mandouri. Tso Aneho yi ɖe Manduri nutome. Alléluia. Amen. Donc, c'est ce qui va te pousser Eya atutu o à aller là-bas. Le na yi teƒe Ce mawo. qui va te pousser Nu yi atutu o et tu seras transformé. Eye nakpɔ tɔtrɔ blibo la. Ce qui va te transformer et tu seras un évangéliste personnel et tu iras de lieu en lieu, c'est la puissance du Saint-Esprit. Nu yi atutu o eye nanye Mawu ƒe nya nyui kaka la le ame ɖokui tɔxɛ me la enye Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. L'Esprit de Dieu, Mawu ƒe gbɔgbɔ. si tu as ça, Ne esia su asiwò la, quand tu vas, ne ele yiyima, tu vas prêcher l'évangile. Agblɔ nya nyuia. Tu auras la soif de prêcher l'évangile à qui que ce soit ou bien à tout le monde que tu rencontres. Nya nyuia be tsikɔ anɔ wuwom be nàgblɔ Mawu nya na ame sia ame afi sia afi yi ke nàyi eye ame sia ame nàdo go la adzi be nàgblɔ Mawu be nya nyuia nɛ. La puissance de Dieu Mawu ƒe ŋusẽ se trouve dans le Saint-Esprit. Ele Mawu ƒe gbɔgbɔ kɔkɔea me. Amen. Amen. Ce matin, nous allons prier. Ŋdi ya míado gbe ɖa. L'Esprit qui va te conduire, l'Esprit qui va te donner la direction, l'Esprit qui va te guider, l'Esprit qui fera de toi un feu. Oh, bon. L'Esprit qui va faire de toi un feu brûlant. Mawu ƒe gbɔgbɔ yi Ah. akplɔ wò. Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke ate mɔ na wò. Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke afia mɔ yi ke dzi nàto. Mawu ƒe gbɔgbɔ yi ke ana be edzo bibi ɖe nanɔ mewò la. L'Esprit de Dieu Mawu ƒe gbɔgbɔ et qui sera en toi. eyi ke le nɔ mewò. Et peut-être quand tu t'approches de Patrice, ton corps sera chaud. Il va Barabasokataka barababa. Gbɔgbɔ kɔkɔe tsɔ ŋusẽ ɖo nam be mazu ame yeye tsɔ eɖora tsɔ barabababa gbɔgbɔ kɔkɔe tsɔ ŋusẽ basakarabababarabaraba rabababaraba sakatakabaraba ramamamana rabababaraba sakatakabaraba rababababo rama sekeriabakatakabaraba rabababaraba sokoto ramabo ingabo rabo zeke iriamaze bekini elarubori ama imbambo indaraba rakatakini karababo ramazo indariaba ibakatakarababa rabababaraba zoka bakinde karababa rebobobo riramama mbambaraba rebababaraba indaraba boriama babaraba zokatakaborika indaraba boriama indarababo rabababa rabababa remazekende kaboriama abababaraba sokoto indaraba boriama izakata kaborika azemboriraba bakandiraba bosokoto katakabaraba indaraba boriama sokataborika rabababo rabasokoto indo indaba baze katakabaraba rababababababaya rababababoriama katakaborama indarababoriama katakaborama rababababo remazende kaboriama kata rabababariama katakabaraba indabo rabazo rekati ibaboriama sakatakabaraba rababababo riababariama kataborika rebababoriama rebaboriama kataborika. Arababoriama idakanda kaboriama. Arababoriama zoriaba kataborika. Bokatakaba barakata. Rabababa. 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 Ramamama sekete kabayaka. Rabababariaba. Ramabambarakata kilirababo. Rabababaraba zokenderabakataborika. Bozo katakini rababo. Rababababaya. Indarababoriamakata. Aboborobo shikarababo. Rababababoriamakata. Ramamamaboriamakata borika. Rirababoriamakata borika ndarababoriama. Basokotoriamakata. Rabababababa. Ay basenda kirkataka boraba. Rabababababa yakata kabaraba. Intarababoriamazo. Zo bashkandie. Bazende kabokandarababa. Borobo shikata kabaraba. Rababababoriama. Borobo shikarababo. Rababababariamakata. Indarababoriamakata. Ramazekete arakata kinderamama. Boborobo shikarababoriamakata. Rababababoriamakata. Ramasokotoriamakata. Intakababoriamakata kaborika. Yindakababo, rirabababo, rababo, rirabababo, rababo, rirababazedekati, imbabo, baba, barakata, rababababa, sokoto, indakabarababo, riabakata, rebaba, yabakata, riamakata, rebabori, yamakata, kabori, yamakata, indarababori, yama, ibabori, yamakata, katakindere, yamabori, yama, borobo, shikarababori, yamakata, zerabakata, borobo, shikata, kabori, yama, boriama, sokoto, bayi, bakinda, kinde, kandabo, babaraba, sakata, kabaraba, borobo, shikata, kabori, yama, ibababaraba, sakata, bosa, kinde, kado, rababaraba, kata, kabori, yama, zeye, zoya, makata, zoya, bakinde, kadere, babo, rapapapabaraba, naraba, sokotori, yamakata, bazokata, kabori, yamakata, rabababaraba, sokata, borika, rabababaraba, sokata, borika, Indarababori yamakata. Indarababori yamakata borika. Barama sokoto. Twedona. Twedona. Gbogbo kọkwe sọwọ́sẹ̀. Twedona. Ye twedona. Oh, gbogbo sọwọ́sẹ̀. Miananyikpo. Twedona. Twedona. Oh, gbogbo kọkwe sọwọ́sẹ̀. Dona gbogbo kọkẹ sọwọ́sẹ̀. Ame dada ladzo adogbera. Diaconesse Ladio va faire la prière. Gbɔgbɔ kɔkɔe, gbɔgbɔ kɔkɔe, ye kpe wo le kaƒoƒo ya me. Míekpe wò dzo bibi le gaƒoƒo ya me le wò hamea me. Ao Jesus. Kpɔ ale yi míegbɔdzɔ ɖa. Kpɔ ale yi míetsi teƒe ɖeka ɖa. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Ao, gbɔgbɔ kɔkɔe. Na wò dzo naɖiɖi ɖe mía dzi fifi la. Gbɔgbɔ kɔkɔe, wò dzo bibi naɖiɖi ɖe mía dzi fifi la. Iramasakandaramasukaya. Sandaya masokotoro. Gbɔgbɔ kɔkɔe míekpe o. Gbɔgbɔ kɔkɔe míekpe va xɔ anyinɔ le wò hamea me. Gbɔgbɔ kɔkɔe edo ŋugbe na mí la be yeato yeƒe hamea ku kple tsiẽƒe makpɔ ŋusẽ ɖe esi o fifi la gbɔgbɔ kɔkɔe. Viviti ɖe sia ɖe tsɔ wò hamea dzi. Gbɔgbɔ kɔkɔe ɖe ɖokuiwò fia. Mègazi ɖoɖi o. Ɖe ɖokuiwò fia le ɣeyiɣi mamlɛ yawo me. Gbɔgbɔ kɔkɔe, gbɔgbɔ kɔkɔe, va xɔ anyinɔ. Sakandarabasukaya baba. Ŋusẽ ɖe sia ɖe, gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ, eye wova xɔ wo teƒe ɖo le gaƒoƒo ya mea. Gbɔgbɔ kɔkɔe míekpe wò ŋusẽ fifi la. Va ɖu fia. Wò hamea ye va ɖu fia. Wò hamea ye va ɖu fia. Wò hamea ye va ɖu fia papa. Masaka barabababa. Hey. Masaka. Míalala kpɔ eteƒe didi la. Papa. Masaka baraba. Míalala kpɔ eteƒe didi. Va wò hamea naɖe zɔ. Va wò hamea naɖe zɔ. Sakabaraba. Papa va xɔ wò hamea. Va ɖe zɔ. Va ɖe zɔ. Lɔlɔ̃nu yiwo katã ti le mía me la, Yesu nyɔ mí. Nyɔnyɔ yeye nege ɖe wò hamea me. Ŋkɔgbedede yeye nege ɖe wò hamea me. Masaka barababa, irababa sandaya bazokoto roborobo. Jesus, papa, míekpe o. Va xɔ anyi nɔ. Va xɔ anyi nɔ. Elabena ne wɔ ɖe kpɔ la, ye lala kpɔ o. Va gayi wo dɔ dzi. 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 Masuka marabasa. Amen. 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 Nous allons à présent donner la parole à notre serviteur Wanzam Míasɔ gbe na míaƒe subɔla Ewazam. Pour nous entretenir. Atsɔ nya ɖe na mí. Amen. Amen. Mi ɖe ku mi la to eƒe ame ƒe tanya be hame kple. Nous allons un peu parcourir la chanson de l'année qui concerne le thème. Ah, le mi tsi ɖeka ve ɖe mea míato nyatiawo me kpoa mía asrɔ̃ eƒe nyawo tsã zi ɖeka. En une minute, nous allons parcourir les mots de la chanson et puis nous allons fredonner la chanson. Menye be nyee nye Kristo hame la. Nyee nye Kristo hame la. Gbɔgbɔ kɔkɔe hame la. Gbɔgbɔ si gbɔa agbe amewo. Menye be nyee nye Kristo hame la. Nyee nye Kristo hame la. Gbɔgbɔ kɔkɔe hame la. Gbɔgbɔ si gbɔa agbe amewo. Maɖe zɔ ayi ŋgɔ kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Madzra ɖo anɔ klalo be mado go nye Aƒetɔ. Maɖe zɔ ayi ŋgɔ kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Madzra ɖo anɔ klalo be mado go nye Aƒetɔ. Amen. Enya tsɛwo ma ta ma mafre dɔ nɛ madzi kpoa ne míayi kpoa míaxa míadzi akplɔe ɖo. Menye be nye nye Kristo hame la, nye nye Kristo hame la. Gbɔgbɔ kɔkɔe hame la. Gbɔgbɔ si gbɔa gbea mewo. Menye be nye nye Kristo hame la. Nye nye Kristo hame la. Gbɔgbɔ kɔkɔe hame la. Gbɔgbɔ si gbɔa gbea mewo. Afi ma míayi zi ve hafi míava yi. Maɖe zɔ ayi ŋgɔ kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Madzra ɖo anɔ klalo be mado go nye Aƒetɔ. Maɖe zɔ ayi ŋgɔ kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ. Madzra ɖo anɔ klalo be mado go nye Aƒetɔ. Ta eha kpata koe ma. Míadzra ɖo kɔa míalé ɖeka ɖeka kɔa ela yi. One go. Menye be nye o hame la o ha agbɔgbɔ kɔkɔe hame gbɔgbɔ si amaɖe zɔ maɖe zɔ eye ayi ŋgɔ akpakple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe eye madzra ɖo aleluya mado eya ta maɖe zɔ eye kple gbɔgbɔ kɔkɔe madzra ɖo anɔ klalo aleluya be mado amenye be nye nye Kristo anye nye Kristo agbɔgbɔ kɔkɔe amenye be nye nye Kristo yeah. Gbɔgbɔ kɔkɔe. Eya ta maɖe zɔ, maɖe zɔ. Aleluya, akple gbɔ. Ye madzra ɖo, yanɔ klalo, ye be madzo. Eya ta maɖe zɔ, maɖe zɔ ayi ŋgɔ. Aleluya, kpakple gbɔ. Ee, madzra ɖo, ye anɔ klalo, abe maɖo. Amenye be nye nye Kristo. Amenye be nye nye Kristo. Ah. Oh, amela. Eya ta maɖe ɖo, maɖe ɖo. Ayi nu kpakple gbɔgbɔ. Madza ɖo. Anɔ klalo. Abe madzo. Eya ta maɖe zɔ. Oh, ayi nu kpakple gbɔgbɔ. Eya ta maɖe zɔ, maɖe zɔ. Yeah, ayi ŋgɔ. Oh, madza ɖo. Oh, be maɖo. Ce matin, nous Míase Mawu ƒe nya. Laquelle le Seigneur va passer par son serviteur, l'ancien principal Bello. Ŋdia Mawu la to hamemegã tsitsia dzi ke woda ŋkɔ ɖe dzi ancien Bello. Praise the Lord. Alléluia. Nugbagbewo katã yi me Mawu ƒe gbɔgbɔ le ame ɖe kuku ma se woabe ŋkɔ. Praise the Lord. Que tous les vivants répondent. Alléluia. Praise the Lord. Alléluia. Meɖe kuku na gblɔ na ame le axawo dzi be Yesu yra wò lo. S'il te Yesu plaît, yra dis à quelqu'un à côté de toi que Dieu te bénisse. Nyateƒe Yesu yra mi. Effectivement, Jésus nous a bénis. Bientôt. Minya nu yi ta Yesu yra mi ɖoa? Savez-vous pourquoi Jésus nous a bénis? Míeɖu ƒe ɣleti gbãtɔa yi evegɔ hã yi nea. Nous avons fêté et voilà le premier mois qui vient de passer. Nous sommes maintenant dans le deuxième mois. Ele lãmesẽ me. Et tu es en bonne santé. Wò nuwɔnawo katã le lãmesẽ me. Et tes activités sont en bonne santé. Viwo le yiyi wole gbɔgbɔ va srɔ̃wo le yiyi le gbɔ va wole lãmesẽ me. Tes enfants, ils vont et reviennent en bonne santé. Awo me yayra wònyia. N'est-il pas une grâce pour toi? Gblɔ be Yesu yram loo. Dis que Jésus m'a béni. Amen. Míetɔ Amen. mɔnukpɔkpɔ dzi da akpe na Mawu ame yi wɔ dziƒo kple anyigba. Par cette opportunité, nous remercions Dieu, le Créateur des cieux et de la terre. Ame ɖe mɔ be ŋkeke ya su mía si. Celui qui a permis à ce que nous voyions ce jour. Bubu na nye tɔ tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Gloire et honneur soient à lui seul d'éternité en Míenɔ te ɖe éternité. mɔnukpɔkpɔ me tsɔ akpedada na Mawu gã ɖe míaƒe apostolo kple eƒe aƒe ƒe agbeta. Mawu ƒe asi nenɔ woa dzi. Dɔ yi ta wòdɔ ɖo ɖe agbea, ela wɔe wòadze fia to, adze ga to na Mawu be ŋkɔ be bubu. Et par cette occasion, je remercie Dieu pour la vie de notre apôtre et sa maison. Et l'œuvre pour laquelle Dieu l'a envoyé ici, que la main de Dieu fasse à ce qu'il achève au nom de Jésus. Wòƒo nu na ma be ƒome yayra menye. Ao, manɔ dzi, magbɔ. Eɖe ku nya ya hame dzi na ati kple mi Si tu connais cette chanson, fais-le Ƒo nu avec na moi. ma be. Ƒome yayra menye. Manɔ te, magbɔ. Israel Mawu, Ikawo nyawo míaƒe Mawu. Ikanyakplɔliawo tsi. Weponu na be ƒome yayra menye manɔ te makpɔ wo nyawo ɖa. Le thème de mon message est celui. Manya nyateƒe eye nyateƒe nye Yesu. Je connaîtrai la vérité et la vérité, c'est Jésus. Le kuku tsɔ wo ŋɔŋlɔ kɔkɔea míaxlẽ. Yohanes etame nyi xexlẽme 32. Nous allons lire dans Jean. Kpukpui 31 kple 32 le Yohanes ta bla Yohanes ta enyilia. Tete Yesu gblɔ na Yudatɔ siwo xɔ edzi se la bena, ne mienɔ nye nya me la, ekema nye nusrɔ̃lawo vavã mianye, eye miadze si nyateƒe la, eye nyateƒe la lawɔ mi ablɔɖeviwo. Amen. L'évangile selon Jean, le chapitre 8, les versets 31 et 32, selon la version Louis II. Et il dit aux Juifs qui avaient cru en lui, si vous demeurez en ma parole, vous êtes vraiment mes disciples. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Amen. Psalmo 65 ƒe xexlẽme 6. Psaume 75 verset 7. Eme nyawo yi ale. Elabena menye ɣedzeƒe alo ɣetoɖoƒe alo gbedzi dodoɖedzi tsona o. Ke boŋ Mawue nye ʋɔnudrɔ̃la, eya bɔbɔa ame ɖe anyi, eya doa ame ekeme ɖe dzi. Amen. Psaume numéro 75, le verset 7. Car ce n'est ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert que vient l'élévation. Amen. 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 Le verset 8. Mais Le Dieu, verset 7. Ok. Míeda akpe na Mawu le ŋdzia. Rendons grâce à notre Dieu ce matin. Meɖe kuku tsu Biblia na akpɔm azɔ. S'il vous plaît, Eya ƒe mea. fermez vos Bibles Ɖo et yi ne na suivez-moi. xlẽ faa. Maintenant, Wo tu susu peux aller ne va lire à la gbɔnye. maison. Míeda akpe na Mawu le ŋdzia. Nous rendons grâce à notre Dieu ce matin. Nyateƒe Mawue nyi nyateƒe. Effectivement, Dieu est Dieu. Eye wò taganyenye sɔ ŋusẽ bla ali dzi. Et il s'est couvert de force. Eli tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Il demeure d'éternité en éternité. Ye eƒe nuwɔwɔ ɖe fia be nyateƒe Mawu ye wònyi. Et ces créatures démontrent vraiment qu'il est Dieu. Mawu ƒe nya aɖu dzi na mí kokokoko. Amen. La parole de Dieu triomphera pour nous à coup sûr. Xɔsetɔ no ɖo nu na me amen. Que les croyants me répondent Amen. Mawu ƒe nya yi míenya míedze sii la La parole de Dieu que nous connaissons, axɔ na mí kokokokokoko. Elle nous triomphera à coup sûr. Mawu ƒe nya yi ke ŋuti míeku ɖo la La parole de Dieu sur laquelle nous sommes accrochés, aɖe mí. Elle va nous délivrer. Ne sesẽ hã Même si c'est compliqué, Yehowa aɖe mí. l'Éternel va nous délivrer. Xɔsetɔ ne gblɔ na me amen. Que les croyants nous répondent Amen. Meka le yi wòanɔ o la. Peu importe la difficulté. Medi be mate dzideƒo na ŋdzi abe J'aimerais te rassurer ce matin que eyi wònyi be Mawue le kplɔ wo ta la. puisque c'est Dieu que tu suis, Aɖo aƒe. Tu arriveras à destination. Awo. Aɖo aƒe. Je dis, tu arriveras à destination. Xɔsetɔwo aɖo aƒe. Croyant, tu arriveras à Mɔkpɔkpɔ yi destination. Le asi o eye ekɔ kplɔ Mawu ɖo le subɔm la nu yi le mɔ kpɔm na nu yi le te nɔ kpɔ la kakakaka la ela va su asi o. L'espérance que tu as et tu accompagnes Dieu, peu importe la durée de ton espérance, cela va se concrétiser à coup Magagblɔ sûr. nya ma ke mɔkpɔkpɔ yi le asi o Je dis, l'espérance que tu as ye ele Mawu subɔm et que tu adores Dieu. Egbea menyi naneke o. Aujourd'hui, tu n'es rien. Vɔ etsɔ la Mais demain, wòla va dzi na ɖe. Tu deviendras quelqu'un. Mebe wòla va dzi na ɖe la. Je dis, tu deviendras Mebe wòla quelqu'un. va dzi na ɖe la. Je dis, tu deviendras Mebe quelqu'un. wòla va dzi na ɖe Je la. dis, tu deviendras quelqu'un. Elabe Mawu nyi nyateƒetɔ. Parce que Dieu, il est vérité. Ye ebe nuwɔwɔ katã le teƒe. Et ses créatures sont justes. Nu yi míexlẽa. Ce que nous venons de lire, Enye Aƒetɔ Yesu be nya na Yudatɔ yiwo xɔ dzi se. C'est l'un des propos de notre Seigneur Jésus Mía aux katã Juifs. Mía katã míenyae be Nous tous, nous le savons bien que Yesu la Mawu dɔe ɖo ɖa Jésus a été envoyé par be Dieu wòava ɖe xexea me. pour sauver le monde. Ewò yi le xexea me le fu kpem la Mawu kpɔ ale yi nenɔ ɖo ta edɔ Yesu ɖo ɖa. Toi qui es dans le monde et qui souffre, Dieu voit ta situation Ɖewohĩ et il a envoyé Jésus. Ɖewohĩ eŋlɔ be. Peut-être tu as oublié Eye ta ye wodo Yesu ɖo ɖa. Que c'est à cause de toi que Mais Jésus si fut me va envoyé. ɖo ŋku dzi na wo ŋdi ya be. Mais j'aimerais te rappeler ce matin Tawo que ye wodo Yesu ɖo ɖa. c'est à cause de toi que Jésus fut envoyé. Xɔsetɔ ne gblɔ ne be amen la. Que les croyants répondent Amen. Gblɔ na ma ne be tawo ye wodo Yesu ɖo ɖa. Dis à quelqu'un, c'est à cause de toi Jésus fut Gblɔ envoyé. nya na mea, gblɔ nya na mea Dis-lui, la. dis-lui, dis-lui, c'est à cause de toi Jésus fut envoyé. Tanye ye wodo Yesu ɖo C'est à ɖa. cause de moi Jésus fut envoyé. Tawo ye wodo Yesu C'est ɖo à ɖa. cause de toi Jésus fut envoyé. Taɖodzinu ɖe be ɖe Yesu dɔdɔ ɖo ɖa. Xixia me ne tawoa, taɖodzinu be ɖe me. Et il y a un objectif qui est derrière l'envoi de Jésus. Wole be ne enyae la, Et si tu le sais, aɖu dzi. Tu triompheras. Awo, amewo le xɔa me ma. Meme ɖe, ne enyae la, Je dis, si tu connais cet objectif, o manɔ teƒe ɖeka o. tu ne vas plus stagner quelque O la zɔn. Tu vas bouger. Awo, o la zɔn. Tu vas avancer. Mebe o la zɔn Je dis, loo. tu vas avancer. Nu yi ta ye la, L'objectif pour lequel tawo tu es envoyé, ŋuti wodo Yesu ɖo ɖa. c'est à cause de toi Jésus fut envoyé. Eye amegbetɔ le kɔsɔkɔsɔ me. Puisque l'homme est dans un lien. Eye amegbetɔ le fukpekpe me. Puisque l'homme est dans la souffrance. Eye futua si amegbetɔ dzi le anyigba dzia. Puisque l'ennemi a assujetti l'homme sur la terre. Mawu tso nyame na ye ɖokui. Dieu s'est décidé, il s'est résolu. Ye wògblɔ na ye ɖokui be. Et il s'est dit, Meɖo la ɖe amegbetɔ yi mewɔ. Je dois délivrer l'homme que j'ai créé. Ewo yi nyi Mawu be nuwɔwɔ va xɔa me le ŋuti ya la, meti be maɖe gbeƒã na wo be meka le yewo lo la, Yehowa aɖe wo ya. Toi qui es une créature de Dieu ce matin, je te rassure que l'Éternel va te délivrer. Elabe Mawu mewɔ wo be nanɔ nenema o. Parce que Dieu ne t'a pas créé pour que tu restes ainsi. Ɛ Mawu mewɔ be ale ne le ma ele kɔsɔkɔsɔ ma me ele fukpekpe ma mea me nenema ye Mawu wɔ woe ma o. Ce n'est pas l'état dans lequel tu es. Ce n'est pas dans cet état que Dieu t'a créé. Enya ɖe le Mawu si na o. Dieu a une parole pour toi. Ame aɖe gbe o, ame aɖe lɔ̃ o. Quelqu'un le veuille ou non. Enya yi le Mawu si na o ha. La parole de Dieu sur toi. Kaka nu la ke sɔ la. Jusqu'à demain Enya matin, la va me. ça va se Enya la matérialiser. va me. Ça va se matérialiser. Enya la va Cette me. parole va se matérialiser. Xɔsetɔ ne gblɔ ne me amen. Que les croyants me répondent Amen. Awo xɔsetɔ ne gblɔ ne me amen la. Que les croyants me répondent Amen. Mawu ne kpe ɖe ŋutinye medzi be maƒo nu vie ko míado. Ɖeviwo la, melé ɖe nuwò. Wo mena nukpenamewo. Edana nunyagbewo. Yesu mese wo nya. Mexɔ dziwò se lo. Meka ɖe dziwò. Melé ɖe nuwò. Makpɔkpɔ. Mena nukpenamewo. Megana nunakpemo. Meɖo ɖe nuwò. Meɖo ɖe nuwò. Meɖo ɖe nuwò. Megana nunakpemo. Meɖo nu ɖe nuwò. Ah, Meɖo ɖe nuwò. Meɖo ɖe nuwò. Megana nunakpemo. Eda hadzidzi ma, eha yi míanɔ dze enyea. La chanson que notre maman vient de chanter. Meɖe kuku sɔ miniti ɖeka dzi kple ŋkubia. Est-ce que tu Meɖo connais? nu ɖe nuwò. Yesu ye. Meɖo nu ɖe nuwò. Ah, meɖo nu ɖe nuwò. Yesu ye. Bɔbɔ nɔ anyi ko. Assois-toi doucement. Makarabasi tarababa. Mandalabarabaso. Makarabasi tarababa. Rekababarabaso. Rekabarabarabara. Rekarababarabaso. Mawu ne yra nɔnye kakakaka. Que Dieu bénisse notre maman. Wodɔe ɖo ɖa. Il a été envoyé Be wòanye ame ɖonuɖenutɔ na mí. Pour qu'il devienne quelqu'un en qui on peut avoir confiance. Voilà, ame yi wònyi be mía míaɖo nu ɖe nu. Qu'il soit quelqu'un en qui on peut avoir confiance. Nyateƒe Aƒetɔ Yesu va anyigba dzi. Et en vérité, le Seigneur Jésus est venu sur la terre. Eɖe ye ɖokui fia abe ame nyi nyateƒetɔ nyateƒe. Et il s'est révélé comme quelqu'un qui est une personne de vérité. Ame yiwo le kɔsɔkɔsɔ me ne do go la, woabe ŋkume kɔna. Et ceux qui sont liés, lorsqu'ils les rencontrent, ils sont délivrés. Etrɔ Mawu kple ebe ŋusẽ ɖe asi va xexea me. Il a transporté la puissance de Ale Dieu sur la be terre. enya yi le dziwò la, Pour que le problème que tu as, yana ŋuɖoɖo. Il t'apporte la solution. Ŋdi ya Mawu nenɔ ŋuɖoɖo. Ce matin, que Dieu te donne la Ŋdi solution. ya Mawu nenɔ ŋuɖoɖo. Ce matin, que Dieu te donne la solution. Ŋdi ya Mawu nenɔ Oh, ŋuɖoɖo que la. ce matin, Dieu te donne ça, la solution. Ŋuɖoɖo yi dzi le le la. La solution que tu cherches. Mebla ɖe kabakaba. Mebla ɖe ma alo ma yi. Awo. Ela ya ɖo. Yo ŋuɖoɖo yi dzi le le la. La solution que tu cherches, Ele Mawu me. il y a ça en Dieu. Wònyi nyateƒe. Et il est vérité. Nyateƒe ni be Et la vérité est que ne nya Yesu. Si tu connais Jésus Eʋu eme. Et tu l'as confessé Ye exɔe de me la. Et tu le crois, Ezu Aƒetɔ. Il devient Seigneur Na wò ya. Pour toi. Ekpɔ ŋusẽ ɖe dziwò. Il a la puissance sur toi. Eva si me azɔ le. Et tu vas marcher dans sa main. Gake le Mawu be alɔme Et la. donc, si tu es dans la main de Dieu, O maku matimati o. tu ne vas pas mourir prématurément. Megadza gblɔ nya ya. Je vais répéter ça. Nyateƒe ni be. La vérité est que Ne enyae la. si tu le connais, Nu sia nu yi woɖo. Quels que soient les complots Ɖe ŋutiwò la. Sur toi, Enua ma dze edzi o. Cela n'aura pas d'effet. Elabe Yesu va ku ɖe ta o. Parce que Jésus est mort pour toi. Elabe Yesu va sɔ eƒe agbe na ɖe ta o. Parce que Jésus a donné sa vie pour Oh, toi. ŋdi ya la. Ce matin, Ame ɖe sia ɖe ke le kɔsɔkɔsɔ me la. Tous ceux qui sont dans les liens, Kɔsɔkɔsɔ ne sɔ. Que les liens soient brisés. Kɔsɔkɔsɔ ne sɔ. Que les liens soient brisés. Kɔsɔkɔsɔ ne sɔ. Que les liens soient brisés. Nyemese amen o la. Je n'ai pas entendu ton amen. E, Yesu le Mawu ƒe nyanyuia kakam ye Yudatɔwo le dzi xɔm sese. Et Jésus prêchait l'évangile de Dieu et les Juifs le croyaient. Ye ame yiwo xɔ dzi se ne mi xlẽ fi mi xlẽa, ame yiwo xɔ dzi soa, ele tsɔ kaka ɖe dzi nyagbe ɖe le na wo. Et ceux qui croyaient en lui, il leur confiait cette parole de confiance. Kaka ɖe dzi nya nyi be ele gblɔ na wo, ta ne xlẽ Biblia fi mi xlẽ bla tɔƒe ɖeka, ele gblɔ be na Yudatɔ yiwo xɔ dzi se abe agbɔhamemewo katã yiwo nɔ anyi dzi axɔ dzi sea, nyagbe ɖe le vava. Et cette parole de confiance qu'il leur donnait, c'est ça que nous venons de lire dans le livre de Évangile 8, le verset 31, qui dit que les Juifs qui croyaient en lui, il leur a donné le pouvoir. Voilà, ame yiwo nyi Yudatɔ xɔ dzi se si gɔme nyi be amewo le Yuda womu xɔ dzi se o, vɔ ame yiwo xɔ dzi se, ame yiwo xɔ dzi se Yesu le woakpɔ be nyateƒe ame yiwo la wogblẽ xexea me ɖi, wogblẽ voduwo ɖi, wogblẽ nuwo ɖi, woxɔ dzinye se la, etsɔ nugbedodo magblẽ kaka ɖe dzi blibo le nya ɖe gblɔm na wo se nya ɖa. Il a dit que les Juifs qui ont cru en lui, cela veut dire qu'il y a certains Juifs qui n'ont pas cru en lui. C'est pour cela qu'il dit, les Juifs, ceux qui ont cru en lui, il leur donnait cette assurance. Ele gbɔgblɔ na wo be Il leur disait, enye nyi nyateƒea. Je suis la vérité. Xɔsetɔ ne gblɔ ne be amen. Que le croyant me réponde amen. Nu ka ŋutɔ Aƒetɔ Yesu dzi be yeagblɔ ye wòzã nyagbe ma enye nyi nyateƒea ne mi nyam abe nyateƒea nea miawo ya mizu ŋka ablɔɖeviwo xoxo eyi mi gbe nyam abe nyateƒea ne nye Yesu la miawo ya mizu ŋka ablɔɖeviwo nu ka ŋutɔ wòdzi be yeagblɔ le nya ma me. Qu'est-ce qui était caché derrière la parole de Jésus qui leur disait que je suis la vérité et ceux qui me connaissent ont la liberté? Eh. Qu'est-ce qui est caché derrière Ne ça? Enya nyateƒea alo mia xɔsetɔ Yudatɔ yiwo xɔ dzi se ne mi nyam abe nyateƒea nea Si vous me connaissez en tant que la vérité, vous les Juifs, mizu ablɔɖeviwo nu ka wòdzi be yeagblɔ na wo. Vous êtes libres. Qu'est-ce qu'il voulait leur dire par Nu là? yi ke wòdzi be yeagblɔ na wo nyi be Ce qu'il voulait leur dire par là, c'est que ame yi va xɔ Mawu xɔ Yesu eye dzi se la. Celui qui a cru en Dieu, en Jésus, Gba primo, evo le gbɔgbɔ katã si me. Il est affranchi de tous les ennemis. Loto, listen to the word very Écoute carefully. bien ceci. Ne woyɔna amewo le azegbedzi wokuna la eyi le xɔ yi abe Yesu dzi se ye nyi Aƒetɔ la no yɔ le azegbedzia o ma tɔ. Si on appelle les noms des personnes. Dans les lieux de sorcellerie et cela a effet. Si on va appeler ton nom, cela n'aura pas Se effet. Aze be ku ate wu ame mexɔ dzi Yesu se wa aze be ku ate wui vɔa ewo yi ke ʋu Yesu me be aƒetɔ be ɖe la aze be ku mate wu o. Les morts qui ont été prévus par Oh. les sorciers, les gens qui ne croient pas en Jésus peuvent mourir de cette mort. Le ŋdi ya Tu ne pourras pas. Le ŋdi ya Ce matin, eku ɖe sia ɖe woɖo na ame ɖe la cette mort prévue sur quelqu'un, ne to ta wo va yi qu'il soit ne to ôté, ta wo va yi soit ôté, ne to ta wo va yi soit ôté le Yesu Kristu be ŋkɔme. au nom de Jésus. Dukɔ ɖe gblɔ ne be amen. Que le peuple réponde. Eyi Yesu ɖe eɖokui fia abe nyateƒe enea Lorsque Jésus s'est révélé comme vérité ye be nyateƒe tɔnyenyia le dɔ wɔm. Et notre vérité travaille. Ele dɔ wɔm kaka yi tsiẽƒe. Il travaille, il est allé au séjour des morts. Nyateƒe tɔnyenyia le dɔ wɔm La vérité travaillait kaka yi tsiẽƒe. jusqu'au Ye séjour des morts. Ame yiwo katã de ha kple Yesu abe nyateƒetɔ enea ɖaseɖiɖi nɔna woa ŋuti. Et tous ceux qui ont tenu compagnie de Jésus comme vérité, ils avaient des témoignages. Ŋuti ya ne ede ha kpli ye le xɔ nyateƒe ya la ɖaseɖiɖi anɔ ŋuti o. Ce matin, si tu vas Oh, bon. marcher avec cette vérité, tu auras de témoignages. Mabe ɖe ɖaseɖiɖi anɔ ŋuti o loo. Si tu auras de témoignages. Megadze gblɔ ke ɖaseɖiɖi anɔ ŋuti o loo. Je répète, tu auras des témoignages. Nu yi ta ye la La raison pour fi laquelle yi amewo meyina o la là où les gens ne vont pas, o la yi. toi tu l'iras. Awo Yehowa. Mabe ɖe o la yi loo. Tu iras. Fi yi amewo menɔna te ɖe o la Là où les gens ne peuvent pas tenir, wo o la nɔ te ɖe. toi tu vas tenir là. Se nya ya ɖe. Écoute bien ceci. Ne edze anyi la Si tu tombes, o la tso. tu vas te relever. Ŋuti ya Ce matin, ame ɖe sia ɖe ke dze anyi la tous ceux qui sont tombés, tso levez-vous, levez-vous, tso levez-vous, tso. levez-vous. Nu yi ta ye la Parce que míedo go ame yi nyi nyateƒetɔ. nous avons rencontré la vérité. Nyateƒe ma la Et cette vérité, ewɔ mi ame bubu. Elle nous a transformés. Meɖe kuku Je vous en supplie. kpɔ ɖe mia mabiɔ. Je vais te poser cette question. Meɖe kuku me le fia fia en toute franchise le nyateƒe me mama ya mianɔ ke mama Marcel mia la famille ma tɔni ge meɖe kuku me le fia fia ne wogblɔ ame le fia kɔa ɖe mate kpa fia kɔ ale nyɔnu ma ada abɔta kɔ awɔ glo akɔ yi aƒe mea. Est-ce que la dame qui vient de se marier, est-ce que je peux prendre sa main et l'amener à la maison? Nu ka ta nye ma te wɔ? Pourquoi je ne peux pas le faire? O la medzi be miase. Je veux que vous compreniez. Miniti ame atɔ̃ meɖe kuku. 5 minutes. Nu ka ta nye ma te le nyɔnu ya akplɔ yi aƒe me ali fia kɔa ne papa be amen kɔa ye ko manɔ glo kpli ko ma si ma nɔ nye kɔ ko ma kplɔe na aƒe me nka ne nye ma te wɔ? Pourquoi je ne peux pas prendre Nyateƒe nyi be me srɔ̃ nye yo pour l'amener? Alo menye ma ne srɔ̃ nye ya ma te kplɔe yi alo. C'est parce qu'elle n'est pas ma femme. Nyateƒe nyi be ɖe ewɔ yi ke xɔ Yesu ɖe wòle nɔ gbe lo. Oh, si tu es libre, Nye me se amen o la. je n'ai pas entendu ton amen. Nye me se amen o la. Je n'ai pas entendu ton amen. Nye me se amen o Je la. n'ai pas écouté ton amen. Nyateƒe nyi be La vérité est que ewɔ yi le Yesu me la toi qui es en Jésus, aya la ƒo. Les vents peuvent souffler. Ela sesẽ na wò ya. Cela peut sembler compliqué. Gake Yesu le ya ta la. Mais le Jésus que tu connais, Aƒetɔ awɔe kokokoko. l'Éternel le Oh, fera. Aƒetɔ awɔe kokokoko. L'Éternel le fera. Mebe aƒetɔ awɔe kokokoko. L'Éternel le fera à coup sûr. Le ŋdi ya. Ce matin, Se nyateƒe ya. écoute cette vérité. O ma ku o. Tu ne mourras pas. Nu yi Mawu gblɔ ɖe ŋuti o. Ce que Dieu a écrit sur toi, Ne mesu asi o la. si tu ne l'as pas, O ma ku o. tu ne mourras pas. O bo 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 bo. Mebe ɖe. Je dis bien, Nu yi wogblɔ ɖe ŋuti o la. ce qui est écrit sur toi, Kpɔ ɖe nu. espère. Exemple ɖe li mi le vivi ŋutɔ tsã vɔ. Nous vivons un exemple par Woŋlɔe ɖe Maxime dzi be wòaɖe Marcel. Il était écrit sur le frère Maxime qu'il va épouser la sœur Edzidzi Marcel. edzidzi hã wa eɖe alo meɖe o. Et cela a pris du temps, mais il a épousé Elabe ele ŋɔŋlɔ ɖe ŋuti. parce que cela a été écrit sur lui. Eyiwo katã le ŋɔŋlɔ ɖe ŋuti o la. Tout ce qui est écrit sur toi, Edzidzi o. que cela prenne du temps Medzidzi o. ou non, Ele va me na o. va se concrétiser, Ele va me na o. va s'accomplir, Ele va me na o. va s'accomplir, Ele va me na o. va s'accomplir, Ele va me na o. ça va s'accomplir. Xɔsetɔ ɖe gblɔ amen nam la. Que les croyants me répondent. Xɔsetɔ ɖe gblɔ amen nam la. Que les croyants me répondent Amen. Praise the Lord. Alléluia. Papa dzina ha ɖe adzome tsoa Yesu be viwo. Fi ka ne da Yesu aɖoe? Adzome tsoa Yesu ye viwo. Xɔse ʋutɔwo ɖe. Amasuwi mayo. Hey, Amasuwi. Ano, Mawu, Ana. Enɔ nye dzidzɔ konyi fafa. Hey, dzidzɔ fi. Hey, Amasuwi mayo. Oh, Amasuwi mayo. Amasuwi mayo. Eyi wole nyateƒe sɔsɔm la. Puisque nous marchons avec la vérité. Manɔ kpɔɖem ɖe ko Je vais te donner un exemple. Ame yiwo le nyateƒea zɔ kpli la. Tous ceux qui connaissent la vérité, Se ils marchent se avec lui. Seigneur. Écoute bien. Egba tukaɖa wɔ xixia me wɔe be mele ɖo yi le Mawu ŋuti le ʋe bliba gbɔgbɔ kɔkɔe le ɖe ta ma ɖe na ɖe me nɔ teƒe ɖo lia ame me yinɔ ame ɖeka yi ɖo atsekpakpa ya ye nyi Mawu ye ko yina gbɔna va ne me yi o koa ame ɖeke me yinɔ me dza ɖe me nɔ fila. Il y a un lieu où personne n'a accès à part le Dieu le Tout-Puissant. Mi kpɔ dzo mea. Vous voyez le feu? Woado dzo bibibibi. On va faire du feu. Ŋusẽtɔ ɖeke meli aɖo me. Aucun puissant ne peut manger, Agado go y lo. entrer et ressortir. Ekpɔ dzatɔ be do mea. Vous connaissez la Hey. force des lions. Ame aɖeke meyina gbɔna o lo. Personne ne peut aller et Wa revenir. ame aɖe yina. Mais quelqu'un, il peut y aller. Ame ma ɖe. Et cette personne, Ye nyi nyateƒea. c'est la vérité. Woyɔe be. On l'appelait Jesus. Jésus. Ta ne le gbɔwò la. Et donc, s'il est avec toi, Age ɖe dzo me. tu vas rentrer dans le feu. Agado. Et tu vas ressortir. Ne le gbɔwò la. S'il est avec toi, Age ɖe tɔ me. tu vas rentrer dans le feu. Agado. Tu vas ressortir. Ne le gbɔwò la. S'il est avec toi, Age ɖe dzata be do me. tu vas dans la faute des lions. Agado. Et tu vas Bɔn ame gã ɖe ɖe me la. ressortir. Amen. Le ŋuti ya. Ce matin, Edzo sia dzo. quel que soit le feu, Etɔ sia tɔ. tout feu Yi me ge ɖe la. dans lequel tu es, O la do. tu vas ressortir. O la do. Ressortir. O la do. Ressortir. O la do. Tu vas ressortir. Bɔn ame gã ɖe ɖe ma se. Dis Amen. Nu ka ta? Pourquoi? Ele nyateƒe ɖe asi. Parce que tu as la vérité. Wogblɔ na Daniel be. On a dit à Daniel, Wa magado go ɖa ko. toi, tu ne vas plus prier. Wokɔe. On l'a pris Wosɔ xlã ɖe dzata be do me. et on l'a mis dans la fosse au lion. Amewo dzidzɔ kpɔ. Et les gens étaient contents. Elabe nyateƒe nyi Mawu. Parce que la vérité, c'est Dieu. Mawu koe yina afi ame meyina o. Dieu seul peut aller là où personne ne peut Se. aller. Eye wònyi be Mawu le gbɔ ta la. Puisque Dieu est avec toi, Le lé nyateƒe ɖe asi ta la. tu saisis la vérité en main. Ale dɔ kekekekekeke. Tu peux tomber malade. Amewo la nɔ gbɔgblɔ me ne yi. Et les gens vont penser que c'est fini. Ne dzo. Il n'a qu'à mourir. Esu ne vɔ. Oh, c'en est assez pour lui. Efu ɖe ne miakpa. Il nous dérange. Adze. Non, O ma dzo. tu ne mourras pas. O ma yi o. Tu ne mourras pas. O la nu agbe. Tu vivras. O la nu agbe. Tu vivras. O la nu agbe. Tu vivras. Nyateƒe nyi be. La vérité est Nu que yi nyi ame ɖe tɔ la. ce qui appartient à quelqu'un, Ame ɖe tɔ ye. c'est pour lui. Ne. Na ɖe. Awo na ɖe. Si tu as quelqu'un, Awo na ɖe na ɖe quelque quelque chose. chose, Na ɖe le Mawu me. il y a quelque chose en Dieu. Woŋlɔ ŋkɔ ɖe dzi. On a écrit ton nom là-dessus. Tɔwoe. C'est pour toi. Kaka miaɖo zã ɖe ya la. Jusqu'à quelques instants. Zã ɖe ya la. Dans quelques instants. Zã ɖe ya la. Dans quelques Zã instants. ɖe ya la. Dans quelques instants. Elava. Ça va arriver. Elava. Ça va arriver. Elava. Ça va arriver. Xɔsetɔ ɖe gblɔ na be amen. Que le croyant me réponde. Meɖe kuku na wo le ŋdzi ya. Je t'en supplie ce matin. Megaɖe kuku. Je t'en supplie encore. Menya be ele mɔ kpɔm na naɖe. Je sais bien que tu espères Ame quelque tsitsia chose. le ʋiʋli wɔ le gbe dom na esia yi. Tu Tso luttes ɖe gbo. chaque jour. Vɔa ɖewohĩ enua mekpɔ va ge ɖe gbɔ o. Mais peut-être cela n'est pas encore arrivé. Ɖewohĩ enua mekpɔ va sɔ asi o. Peut-être tu ne l'as pas encore. Vɔa se. Mais écoute ceci. Mi do go ame ɖe. Nous avons rencontré quelqu'un. Nyateƒetɔ ye. Il est vérité. Matsi nenem o. Cela ne va pas rester ainsi. Ne be yeava glo la. Même si cela semble compliqué. Ele yi course. Ça peut arriver sur course. Awo la. Ne nua be yeava glo nyi be ewo koe la. Gbɔgbɔ kɔkɔe la yi course ame le afi ma. Amen. Si cela est compliqué et que c'est toi qui devais être victime, le Saint-Esprit ira à course. Ne mekpɔ ame le course o la. S'il n'a pas trouvé quelqu'un à course, Seba ame li. il ira à Seba. Ne ame vɔ le fi ma la. Si les gens sont finis là-bas, Egypte gbàgbɔtɔ la gbe ame li. il ira en Égypte. Wola ɖɔli o kple ame aɖe. On va te remplacer avec quelqu'un. Awo awo. Wola ɖɔli o kple ame aɖe. Tu seras remplacé. Bobobobobobobo. Wola ɖɔli o kple ame aɖe la. Je dis tu seras remplacé. Mebe wola ɖɔli o kple ame aɖe loo. Tu seras remplacé. Nu yi ta ye la. Parce que Nyateƒetɔ ɖe le asi o. tu as quelqu'un qui a la vérité. Ame wɔnuteƒe ɖe le asi o. Tu as quelqu'un qui est fidèle. Ame yi kplɔna amewo ɖona ɖe le asi o. Celui qui accompagne à la destination. Ame yi te wɔnɛ ɖe le asi o. Celui qui le fait est avec toi. Nɔ gbɔ. Reste avec lui. Nɔ gbɔ. Reste avec lui. Meʋã nu dzi ya. Je te donne ce zèle. Ele teƒe ɖeka dzidzi. Tu es resté sur place cela. Yesu be ŋkɔme. Au nom de Jésus. Zɔn. Marche. Elabe Yesu ŋutɔa ezɔn. Parce que Jésus même. Ta ŋuti ya ɖe. Donc, Zɔn. marche. Ne ezɔn la. Et si tu marches, Agbo yiwo katã tu la. toutes les portes fermées, Agbo katã la ʋu. ces portes vont s'ouvrir. Agbo katã la ʋu la. Ces portes vont s'ouvrir. Mebe agbo katã la ʋu la. Je dis ces portes vont s'ouvrir. Sale ŋuti ya ɖe. Ce matin, Ne gbedo la. nous allons prier. Gblɔ ne be amen. Amen. Ewɔ ɖe sɔ va yi. Il l'a fait hier. Eɖe wɔ gba. Il le fait aujourd'hui. Agawɔ ɖe sɔ. Et il le fera demain. Ekpɔ ne menya se o la. Si tu ne connais pas la loi, Woaze asia ɖe ŋuti o baɖa asɔ ɖu dzi o. et on va utiliser la loi contre toi jusqu'à te tuer. Wa ne enya asia la. Mais si tu maîtrises les règlements, Aɖu dzi. tu vas triompher. Medzi be nanya nya be ese wònyi ne Mawu kɔ na wò be eye nyi nyateƒea. J'aimerais que tu Nyateƒea me saches. le lɔ ezu ablɔɖevi ta la ne ame ɖe ƒo adame ka da ɖe ŋuti o la egblɔe gba alo ye mate va eme o. J'aimerais que tu saches que c'est Dieu qui a écrit sur toi que tu es la vérité et que cette vérité te rendra libre. Et donc si quelqu'un se complote contre toi, cela n'aura pas d'effet. Ame ke gblɔ na be Mawu kple Satana wɔ aʋa ye Satana ɖu dzi le se kpɔea. Quelqu'un a dit que Dieu a lutté avec Satan et Satan a triomphé. Mehe le Biblia me be xexea me katã kple nu yiwo katã le anyigba dzia ele ebe dzikpɔkpɔ tea. N'as-tu pas lu dans la Bible que tout ce qui est dans le monde appartient à Dieu? Mese le Mawu gbɔ be edɔ ebe nya ɖo ɖa wo enya eyɔ dɔ woa mesi N'as-tu kpɔa. pas écouté dans la Bible qu'il a envoyé sa parole et sa parole a guéri Le la hi le terre? Biblia me kpɔ be lãnu sia lãnu yi woatu ɖe dzinyea madze dzi o ese nya ma. As-tu une fois écouté que toute arme forgée contre toi, Nugbededo yiwo katã le Biblia me tso Aƒetɔ Yesu gbɔ la ne ɖi ŋuti o. toutes les prophéties dans la Bible avec Oh. Jésus va s'accomplir? Nugbededo yiwo katã le Biblia me tso Aƒetɔ Yesu gbɔ la ne ɖi ŋuti o loo. Amen. Toutes les prophéties de la Bible venant de Jésus, que cela s'accomplisse dans ta vie. Míanɔ ɖe ɖo nya kple ame aɖe. Une maman avait un problème avec Mewu quelqu'un. nye Mawu nya nu ʋe ma. Je suis en train de finir ma Vɔ ame parole. naɖe kpɔm le dzi o. Je vois quelque chose sur toi. Ale le legba. Et la façon dont tu es aujourd'hui, Egadza nyo wu ewea. tu seras meilleur qu'aujourd'hui. Na si ame ɖe agblɔ nɛ be egadza nyo wu Saisis ale la main de le. quelqu'un, dis-lui que tu seras meilleur qu'aujourd'hui. Awo gblɔ nya na amea la. Dis-lui avec assurance, Egadza nyo wu ale le le lo. tu seras meilleur qu'aujourd'hui. Ne ɖi ŋuti o Que nenema. cela s'accomplisse dans ta vie. Amen. Amen. Eye enya sesẽ. Et c'était compliqué ce problème. Naɖe bu le afi aɖe. Quelque chose était perdu. Míanɔ hã afi va afi ma amewo to afi ma. Et notre maman était passée par là ainsi que Et les autres. ame yi be nu bua ame ŋutɔ ye kɔ nua vɔa di be aɖadze le míanɔ asi be eye kɔ nua. Et donc celui qui a perdu la chose, c'était lui-même qui l'avait pris pour mentir dans le compte de la maman. Amewo medea tsɔtsi wo menya Mawu o ta wobe ne nenema yewoayi akadoƒe yewoayi vodu gbɔ ne ame sia ame ne ɖu nu ne woakpɔ nyateƒetɔ nyenye be ele me loo alo mele me o. Et donc ceux qui ne connaissent pas Dieu, ils voulaient faire des incantations pour voir qui a vraiment volé la chose. Asesẽ gake Mawu magblẽ wo ɖi wo awo aa ye Kɔsetɔ mi dzi ha la asesẽ Asese. oo Ake Yesu magblẽm ɖi o. ye Asese. asesẽ Ake Yesu magblẽm ɖi o. eye woɖo game woado go le hunua gbɔ míanɔ hã va amewo va wokplɔe va. Et ils avaient choisi une date pour aller chez le charlatan ainsi que la dame. Hunua wɔ nu amewo nɔ anyi famille ƒomewo nɔ anyi elabe sika ye bu sika ye bu sika ye bu na amea. Le charlatan a fait ses incantations, les gens de la famille étaient là, puisque c'est l'or qui était perdu. Medo gbe ɖa tawo le ŋuti ame yiwo katã le vivima me profite wo ɖe ta o. Au nom de Jésus, je prie sur toi. Awo Tout ce qui kɔsetɔwo est dans les mebe ɖe me profite wo ɖe ta o la. Les maudits, Eme anyo no kokokokokokoko. tu seras prospère. Eme anyo no kokokokokoko. Tu seras prospère. Eme anyo no kokokokokoko. Tu seras prospère. Nyɔnua sebla le wo kple hunua dome ta ebe ne wɔ nane yi ke be ne míanɔa nu tsi akpa ne woadza ɖa ƒa. Et donc la dame qui voulait tuer la dame là, elle était en complice avec le charlatan pour que le sort tombe sur cette dame. Ame dro Yesu ɖe asi va yi ma. Quelqu'un qui transporte Jésus. Ame dro Yesu ɖe asi va yi. Quelqu'un transporte Jésus. Ame dro Yesu blibo ɖe asi va yi. Quelqu'un transporte l'entier Jésus. Ye wowɔ nua nyɔnu yi ke be nua bua enu nua Et donc oh, ils avaient fait les choses et la dame a bu la coupe. Eye wokɔ nua na míanɔ be o. Ya ese le ŋuti togbɔ be va fia vɔa yemenya nu yi wònyi wowɔ. Ya Biblia yi lé ɖe asi. Woatsã wòlɔ abe ya yadzo ta be Biblia ana ŋkeke ne nane wɔ yi la dakɔ vɔ etsi ma ye me ɖate nu. Wobe awo ɖo ɖe ni be o. Etsi ma ne nuya nubu la dzɔ. Ne egbe xɔ tsi ma nu fia kɔa nubu la dzɔ. Wobe nua ne dzɔ. Enua be dzɔdzɔ yi le dzi. Ne nu tsi ma exɔ tsia nu la nubu adzɔ. Yesu be Biblia si wo etsia ko ɖo la nu. Et donc, ils avaient préparé une eau pour que cette dame boive ça. Mais elle leur avait répondu qu'elle croit en Dieu. Donc, elle va jurer sur la Bible. Mais les gens l'ont forcé à boire cette eau. Kaka futɔ ƒe aʋakɔwo katã. Ame si ku ɖe Kalvari. Yeah! Míanɔ axɔtsia, Aƒetɔ Yesu meda akpe na wò. Et cette dame a pris l'eau. Seigneur Jésus, je te remercie. Elabe wòe nye nyateƒetɔ. Parce que tu es la vérité. Ne menu tsia la, Si je bois cette eau, ame yiwo katã le sebla me, ne nyi be nyee wɔ nua, ne menu tsia la, nye ŋutɔ madze anyi maku. Et tous ceux qui sont en complice avec moi, si c'est vrai que c'est moi qui ai volé la chose, après avoir bu l'eau, que je meure. Ba ne menyi nyee o la, Mais si ce n'est pas moi, hunɔa neku. Que le charlatan succombe. Sebla wɔlawo neku. Et que tous ceux qui sont en complice Nyɔnu succombent. ya kɔ nya ye hã neku megaɖo aƒe me o. Et la dame qui est contre moi, qu'elle trépasse. Edzo ve me ne lé zo. Et que le feu les consume. Hunɔ kɔ tsia vɛ. Le charlatan apporte l'eau. Hunɔ be nenɔ te gbɔ. Le charlatan dit, attends d'abord, patiente, patiente. Praise the Lord! Alléluia. Praise the Lord! Alléluia. Hunɔ kɔ tsia vɛ. Féticheur, apporte l'eau. Hunɔ le eƒe agbasivie kpɔ. Madame, nɔ te. Et le charlatan commençait par consulter ses adeptes. Madame, Hunɔ patiente, madame. kɔ tsia vɛ la. Féticheur, apporte l'eau. Wòle ɖu wo dzi! Tu vas les vaincre. Wòle ɖu wo dzi! Tu vas les vaincre. Wòle ɖu wo dzi! Tu vas les vaincre. Hunɔa gbe tsia kɔkɔ ne míanoa. Eh, le féticheur a du mal à lui donner l'eau. Meɖe kuku lo. Je vous en supplie. Enya vɔ alo nya mevɔ. C'est fini ou pas? Wole fi ma so ŋdi. Ils étaient là-bas depuis le matin. Míanɔ be yaxɔ tsia. La dame dit, donne-moi l'eau. Hunɔa megbe dome yi. Le charlatan refuse. Wòva zu akpa sesẽ. Et cela devient quelque chose Kɔ tsia nam. Cela devient une force. Hunɔa te. Le charlatan Kɔ tsia refuse. nam. Le charlatan Wogblɔ refuse. hunɔa ɖo. Le charlatan Wòva refuse. wòva zu wodzo va sa ɖi le ŋudze me. Míanɔa tsɛ be ɖo la xɔ tsia koe. Et la dame dit, moi aussi je dois prendre l'eau. Ŋdi ya. Ce matin. Nu mamao ɖe kpekpe. Yi ɖo ta o la. Enua ne gli. Au nom de Jésus. Enua ne gli. Au nom de Jésus. Enua ne gli. Au nom de Jésus. Kpuiɖia. Bref. Kpuiɖia. Bref. Hunɔa va gblɔe. Le charlatan a refusé. Eva ʋue me. Il a Ah, ok. confessé. Le charlatan confessé. Míanɔ. Maman, Mewoe sɔ nɔ. ce n'est pas toi qui as Elabe volé. ale ŋkuwo bia kple Parce Biblia que ma le asia. la façon dont tes yeux sont rouges avec la Bible. Ne me kɔ tsia ne wa. Si je te donne cette eau, Esrɔ̃ le asinye. j'ai une femme, Evi le asinye. j'ai des enfants. Nye medzi be maku Je o. ne veux pas mourir. Ye eye míanɔ akɔ asi dzi gblɔ be Et la dame a levé sa main pour dire, ame aɖe le asinye. j'ai quelqu'un Ŋdi ya. ce matin. Gblɔ be ame aɖe le asinye loo. Quelqu'un avec moi. Meɖe kuku tso. S'il te plaît, lève-toi. Tso. Lève-toi. Ah la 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 la. Neme. Yesu hanamo aye demeku aye demeku demene Yesu hanamo aye demeku Aye demeku. Aye demeku lo. Aye demeku. Demene Yesu hanamo. Yeah. Yesu hanamo. Demene Yesu hanamo. Aye. Yesu hanamo aye demeku. Demene Yesu hanamo. Demene Yesu hanamo. Aye. La, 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 la. Kabarabasata. Eya ta Messi ku ɖe Kalvari. Ame si ku ɖe Kalvari. Endabosa. Me sakarabaraba. Do gbe ɖa ɖe nye yi ne se ta ge ɖe me. Ke ɖe gbedodo ɖa me, me sia me ɖe do gbe ɖa. Ke nu ɖe do gbe ɖa. Rakabalababoriandalababababa. Kindalaba sakaboriambalababoriababa. Ikaboriamansakoriambalabababa. Do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa, do gbe ɖa. Masaboria kamboria bababa. Lekamaraba zita boria kamaraba. Rema baba baba kaboria baba baba. Reba baba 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 baba. Ŋuti ya ɖoɖo sia ɖoɖo yi wowa. Ɖoɖoa ma dze dzi o loo. Kabaraba sikandala baba baba. Riba boria masakantoria baba baba. Lambaraba kimoria malabala baba. Ibaboria kandala baba baba baba. Yesu ee. Kabaraba zitala baba. Masaburia kandala baba baba baba. Do gbe ɖa masakabalababa. Prie maintenant. Italababababa. Mi mati eme o la. Nous n'allons pas. Nyateƒe ni be mi mati eme o la. Nous ne serons pas. Ame aɖe le mía si la. Nous avons. Ele ŋuti ya nu sia nu yi me le la do ɖa le me. Quelle que soit la. Do ɖa le me, do ɖa le me, do ɖa le me. Masakalabababababa. Rikambolobositalabababa. Lekambalabasitalababababa. Yesu ye wɔnɛ la, Aƒetɔ awɔe. C'est Jésus. Rikabababa, Aƒetɔ awɔe la. Que le Seigneur. Aƒetɔ awɔe la. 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 Zikaba zuntalababa. Rekabalababababa. Manɔ nenema o, matsi nenema o. Tu ne seras pas. Manɔ nenema o, matsi nenema o. Tɔtɔ ava. Tɔtɔ ava. Tɔtɔ ava. Tɔtɔ ava. Tɔtɔ ava. Tɔtɔ ava. Masakatalabababa. Rekabababababa. Ritalabababababa. Masakaboria balabababa. Esi wosesẽ wu gbɔgblɔ gɔ̃ hã la, mesesẽ. Meɖe kuku ne kɔ wò asi ame eve dzi anyo lo. Lève tes deux mains. Esi wosesẽ wu gbɔgblɔ gɔ̃ mesesẽ. Esi wosesẽ wu gbɔgblɔ. Naneke mesesẽ. Alléluia. Nane. Viva Jini. Alléluia. Ejo. Sese. Elugo. Ejo. Sese. Oh. Yeah. Ejo. Sese. La asi kɔkɔ yi dzi ya. Les mains étant levées. Ah. Mandabarabasukata. La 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 la. Kambarabasi. Kabaraba. Eh, nɔ nya ɖe gblɔ na Mawu lo. Zi Dis quelque kambaraba. chose à Dieu. Enya nu yi me lele. Enya nu yi me lele. Gblɔe na Mawu, gblɔe na Mawu, gblɔe na Mawu, gblɔe na Dis-le Mawu. à Dieu. Dis-le à Dieu. Sɔ ɖokuiwò fiɛ be ne kɔ yi ɖa. Confie-toi à lui. Awo, enya ya ɖe Aƒetɔ wò koe ate ŋu awɔe. Seigneur, c'est toi qui peux. le Yesu fi enya ya ɖoa ne mede mea manya wɔ lo. faire. Jésus, c'est toi. Yesu ne mede mea manya wɔ lo. Jésus, sans toi, Yesu ne mege ɖe mea manya wɔ lo. Jésus, sans toi, c'est Rakababababababababa. Barababos. Rababababababababa. Barababababa. Sikabababababababa. Rikalababoriandalabababa. Barabababa. Sakabalababoria. Kababo. Meɖe ku bɔbɔ nɔ anyi kpo. S'il te plaît, assois-toi doucement. Solution sesẽ. Wo baba Ƒome sesẽ. Solution sesẽ. Wo baba Sesẽ baba. Solution sesẽ. Ademate wa gblɔ. Sesẽ baba. Nusiwo sesẽ. Enumate wa gblɔ. Sesẽ. Dans ce silence, nous allons inviter l'ancien Paou à prier. Dieu trois fois saint, le puissant des puissants, l'infini puissant Dieu. Nous te rendons gloire ce matin pour ton amour. Tu es souverain. Tu es souverain. Tu es souverain, Seigneur. Et ta souveraineté, Seigneur, personne ne peut la compter. Ce matin, Éternel des armées, nous a rappelé en tant qu'enfants que nous sommes pour toi. Nous a rappelé en disant que tu es toujours avec nous. Et tu seras avec nous au jour le jour. Tu l'as promis. Et tu n'es pas un homme pour ne pas l'accomplir. Ce que tu dis, Seigneur, tu l'accomplis comme tu l'as dit. Ce matin, reçois la gloire. Ce matin, reçois la magnificence. Reçois l'honneur ce matin, Seigneur. Nous prions, Éternel des armées, en implorant ce matin, en cet instant-ci, que les cieux s'ouvrent dans le nom de Jésus. Car c'est en ce nom que tout genou fléchit et toute langue confesse que tu es Seigneur. Alors nous proclamons que le ciel s'ouvre au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et que tout ce qui appartient à tes enfants, compte tenu de certains obstacles, certaines choses qui sont, pas mon Dieu, mon roi, des blocus, Seigneur, maintenant, que ces choses-là descendent. Au nom puissant de Jésus-Christ. Un manteau qui est destiné à un de tes enfants ce matin. Que ce manteau-là vienne au nom de Jésus. Que ce puissant manteau qui est rempli de ta puissance, qui est rempli de ton autorité, qui est rempli de ton pouvoir, qui est rempli de ta personnalité, que ce manteau-là descende maintenant. Vienne sur quelqu'un à qui appartient ce manteau, dans le nom de Jésus de Nazareth. Tu es Seigneur. Tu es Seigneur. Père, tu es Seigneur. Toute persécution, Seigneur mon Dieu, contre un de tes enfants, que toutes ces persécutions-là, prends en compte, Éternel. Prends en compte, Éternel. Prends compte, Seigneur, de toutes ces persécutions et agis en faveur d'un de tes enfants dans le nom puissant de Jésus-Christ. Tous ceux qui sont abaissés, Seigneur, soient relevés. Que tous ceux qui se voient arrachés de leurs biens, Maintenant que tous ces biens-là reviennent dans leurs mains. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Que tous ceux qui se voient enterrés, tous ceux qui se voient dans une tombe maintenant, dans un cercueil maintenant, Seigneur, que toutes ces personnes-là sortent de tous ces tombeaux, de tous ces cercueils, au nom de Jésus. Toute personne qui voit, Seigneur, son commerce enfoui dans une tombe, maintenant, que tous ces commerces-là soient relevés au nom de Jésus. Dieu Seigneur, nous ne pouvons rien t'imposer, Seigneur. Nous te supplions tout simplement de l'accomplir. En l'accomplissant, Seigneur, c'est à toi la gloire. À toi reviendra l'honneur. À toi reviendra la magnificence. Tu es souverain. Merci parce que tu l'as fait. Merci parce que tu le feras encore. Et que ce manteau, Seigneur, tu l'as porté à tout un chacun de nous. Reçois la gloire et ainsi soit-il. Par ta grâce, au nom de Jésus. Amen. Un banc pour le Seigneur ce matin. Un banc pour le Seigneur. Asike gã aɖe na.